Иштта вай дегаш толхадеш долча белхах бахьан да шоана كثرة المزاح, дукха бегаш даккхар хӀама. Бегаш юкъе баьнна, дукха бегаш беш хилар. فإن كثيره, бегаш дукха бер, يورث الضغينة ويجري إلى القبيح. Адама юкъе халахетараш доах цо, ирча хӀаман тӀа вуг Ӏа бегаш юкъе дукха баьккхача. Из бегаш яхар фу яхилга да? Ӏаламнаха мишта белгалдоах из? والمزاح, бегаш, كالملح, тух мо хӀама я шоана из. للطعام, даа хӀаман тохаш дола тух мо хӀама я из. قليله يكفي. КӀезига Ӏа тух техаш даа хӀама кхоачам бой, тӀаккха кӀезига Ӏа бегаш бича хоза да, из даа хӀама кӀезига тух техача чам болаш мо хоза хул. Амма бакъда, فإن كثر, Ӏа из тух дукха духьа бихьа кад Ӏочубоссабича фу хул? أفسد وأهلك, даа хӀама дохаду цо, ше мел дола хӀама хӀалакду цо. Из санна да шоана дукха беш бола бегаш. Бегаш кӀезига беш товш ба, дукха бегаш ма бе, йоах, хӀана дог толхаду цо.